Drodzy widzowie, co jakiś czas przychodzi do mnie mail albo wiadomość na WhatsAppie, Telegramie, Messengerze z pytaniem: Maćku, co to jest ten cały mastermind albo business mastermind in management? No i postanowiłem nagrać to wideo, żeby na te liczne pytania odpowiedzieć. Otóż mastermind, drodzy Państwo, który zwykle organizujemy w Pałacu Cieleśnica, polega na tym, że w jednym miejscu, w jednym pałacu, 5 km od białoruskiej granicy, gdzie łapie roaming białoruski, zamykamy w jednym miejscu maksymalnie 10 przedsiębiorców z różnych branż. Najczęściej są to nasi członkowie towarzystw biznesowych, ale nie tylko, bo formuła jest otwarta. I zamykamy ich pod wodzą kogoś, kto naprawdę bardzo dobrze zna się na temacie, który jest właśnie przedmiotem owego masterminda. I w tym oto urokliwym miejscu zamykamy 10 maksymalnie przedsiębiorców z różnych branż pod wodzą człowieka, który jest absolutnie wybitnym specjalistą w danym temacie, na którym się koncentrujemy w trakcie masterminda. I jak sama nazwa wskazuje, Business Mastermind in Management to jest edycja, w której skupiamy się na zarządzaniu, bo jak doświadczenie pokazuje, polscy przedsiębiowcy z zarządzaniem bardzo często mają problemy. Kto jest tym mentorem, przewodnikiem na mastermindzie w zakresie zarządzania? Dwie osoby. Mariusz Bober, były prezes Grupy Azoty, były prezes KGHM Koren i tak dalej. Bardzo doświadczony menadżer, praktyk z wieloletnim doświadczeniem, który pracował od małego aż po gigantyczny biznes. I jego będzie wspierał Wojtek Suda z Kaizendo, czyli niesamowity konsultant biznesowy, zresztą jeden z gości Gdynyszka Wyciska sprzed paru miesięcy. Ich dwóch ja jeszcze będę wspierał jako kałowiec i będę dbał o to, żeby uczestnikom niczego nie brakowało podczas tego warsztatu. I właśnie, co oni tam będą robić, poza tym, że Pałac Cieleśnica dysponuje niesamowitą biblioteką trunków, nalewek oraz wspaniałą kuchnią. Co będą tam robić? Ano, będą wspólnie w zaufaniu, w dość intymnej atmosferze, będą wspólnie przepracowywać problemy, głównie związane z zarządzaniem, ale doświadczenie pokazuje, że nie tylko. Problemy, które mają w swoich firmach, których nie za bardzo wiedzą, jak je rozwiązać, i dzieląc się swoim nawzajem doświadczeniem, swoją wiedzą oraz czerpiąc z doświadczenia i wiedzy mentorów Mariusza i Wojciecha, będą w stanie je rozwiązać. I doświadczenie dwóch przeprowadzonych mastermindów na przestrzeni ostatniego roku pokazuje, że o takim spotkaniu Amerykanie powiedzieliby, że jest very powerful. I faktycznie tak było. Ostatni mastermind, który się odbył na początku grudnia w Cieleśnicy, na początku grudnia 2018, zaowocował nie tylko rozwiązaniem wszystkich zgłoszonych przez uczestników problemów, ale także nowymi synergiami i pomysłami, które wynikły między nimi dla siebie nawzajem. Więc jest to rzecz, którą ciężko przecenić i gorąco polecam udział w najbliższym mastermindzie.